siga beka nikua. Na siga marautaki na loma ni tikina vakaturaga o neimami. Vakayavu na vanua ka vakarokoroko na vanua. Lemu vakaio beka nona turaga na iliuliu ni neimami matanitu Lomaiviti. Me mu vosotia na dredre, me mu taubale tikina mai na limamu vanua. Vinaka beka na vuniyaqona lelevu qo. Vinaka beka ledra mataka rawa beka nona turaga na veivakavo beka no. Ledra veivakarokorokotaki. Na ledra marau. Na ledra doka beka nona inono vakaturaga. Vei ira levu. Vinaka beka na vuniyaqona lailai veicabori mai mata na siga nikua. Vinaka beka nona imataka rawa vakaturaga. Na ledra veivakarokorokotaki beka nona turaga na siga nikua. Ena vuku ni siga marautaki no imalu. Na vakarautaki na Kalou na kedraki. Saravi matanataki beka no nikua na limu mai butuki ena dela ni vanua vakaturaga. Ka levu beka na limamu marau. Turaga. Na vuku ni siga beka nikua. Ledra vakarokoroko beka nona turaga. Vinaka beka ke gusu beka no. Lesu koto mai na kei solisoli na imataka rawa vakaturaga. Yaba vakaturaga koto mai lena veiyavusa turaga. Dra vakayavuqutaku. Dra yaba na turaga na Tui Nakurukuru Vakatini. Yaba ni mataivalu na iroqo ni vanua. Qu yaba na kei tamata qu ke gusu. Uru tautauwai beka tu na wele ni sevusevu na mataka rawa vakaturaga vei ira. Ina vanua turaga qu isavuti oti na kei vunilagi e tawa e mataka tu. Taumada au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka na nomuni vakavinavinakataki tiko na vanua vakaturaga. Na kidavaki vakaturaga vakavanua, me kidavaki tiko kina na ilawalawa vakamatanitu. Vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Au marautaka saka meu butuka tale mai na nomuni dela ni vanua. Vakabibi na siga saka nikua na nomuni koronivuli. Sa rogo saka tiko na kena vosa ni kosovi saka tiko mai vakavica na uciwai na wainimala. A vakilai saka tiko na dredre ni sala. O ni dau muria saka tiko na vanua ena veigauna. Tu saka tu na, tu vakarau saka tu na matanitu me dau raica saka na iwali ni dredre ni nomuni bula na lewe ni vanua, vakabibi kemuni saka na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Dua saka yaco saka tiko mai kina na matanitu ena siga levu saka nikua. Dau tukuna wasoma saka tiko na, ni dua saka na ka talei, duadua na noqu itutu vaka Prime Minister. Noqu dau sotavi ira na gonevuli, vakabibi na noqu vukei na gone ena vuli ka. Veitalia na yawa ni vanua eda tiko kina kei na kena dredre. Au dau tukuna saka tiko na noqu matanitu ena yacovi kemuni mai baleta ni gadrevi mera gonevuli vinaka na kawa kei Viti na veisiga ni mataka. Macawa sa oti au marau saka tale ga na noqu lai tiko, noqu lai sota kei ira na gonevuli mai Vanua Levu. Ni rogoca saka tiko na noqu veisiko vata kei ira na ivakalesilesi vakamatanitu. Ka lai vukei ira na noqu matanitu ena iyaya ni koronivuli kei na valenivuli vivinaka me vaka ga mai cake na nomudou koronivuli vakaturaga na kena tosoi cake saka tiko na vakatagedegede ni vuli na nodra gone. Ena noqu itutu vakatama ka iliuliu tale ga ni matanitu, au vinakata vei keda meda solia vei ira na luveda na vakatagedegede ni vuli. Vakatagedegede ni koronivuli, vakatagedegede ni vuli. Au sivi cake mai na gauna eda se vuli kina. Ya ga na qai noqu vakabauta taucoko ena qai tosoya cake na nodra kila ka na luveda. Vakabibi ni sa ra vukei tiko vakawasoma vata kei ira na nodra qasenivuli. Sega ni dodonu me dua na gonevuli i Viti, au dau tukuna vakawasoma ga tale tiko ga. Ena noqu vosa wavoki, sega ni dodonu me dua na gonevuli e Viti me vakuwai ena vuli. Na vuli ena dolava na katuba ni cakacaka vinaka. Oya na vuna keitou sa vakaliuca tiko kina na vuli nikua. Au vakavinavinaka ni sa tekivu sara mai na yabaki 2000 na vuli na Korokoro Vakatini Primary School. Na koronivuli oqo sa mai sotava tiko kina na gagadre ni vuli ena vica na koro. Me vakataki Korovou, na tiko saka kina oqo na Korokoro Yawa, Nasava, Matavailevu, Nasauvere, e Tubarua. Nikua na noqu matanitu e sa kauta mai vei kemuni na veisau vou ka o ni dau tagica tu mai na veiyabaki sa oti. Sa vukei kemuni nikua na noqu matanitu ena 100 na loga tabarua me nodra saka na gone. Vaka kina e dua na nomuni set system, VT set system. Na kena isau taucoko e 63,000 na dola. Au vakabauta ni na laki laveta na itagede ni nodra vuli na gonevuli. Kei na tagede tale ga ni nodra qaravi itavi ira saka na noda qasenivuli. Na veivuke oqo ena vakalougatataka vinakataka na vuli ke me vaka ena sotava tiko na veikoronivuli mai Suva. Ena veitautauvata tiko ga na veivuke e soli saka tiko mai Suva na koronivuli vata kei na veivuke sa mai soli saka tiko na koronivuli ena nomudou dela ni yavu. Na gagadre ni noqu matanitu mo ni raici vakatautauvata ena vuli. Ya na sasaga saka tiko vua noqu matanitu, sela ga na vuli ena veika taucoko ni qaravi kina ena veisiga. Ni ra sa ra marau na gonevuli ka ra marau na qasenivuli, ena qai talave cake na vuli ena noda koronivuli. Kemuni na noda gonevuli, sa tokoni kemuni tiko na matanitu baleta ni vakabauta ni na yaco na gauna mo ni na laki vuli toro cake kina ka rawa cakacaka me ratou marau kina na nomuni matavuvale. Ni sega ni dua na ka e dredre vei keda, keda solia kece, solia kece kina na noda dina, keda na itubutubu, o ira saka na luveda. Au gadreva meu vakamacalataka mada na nomuni sala vu ni vakau itukutuku na VT set. Sa mai dabe oti saka na nomuni tikotiko na vica na siga sa oti. Na sala ni vakau itukutuku kei na veitaratara oqo ena vukea na toso, na toso i liu ni vuli ka vei kemuni na gone. Au sa vosa tale tiko ga ni qaravi ni na vukei ira na qasenivuli ena nodra itavi vaqasenivuli. Baleta ni sa na rawa ni na sema ki na nomuni gonevuli kei na qasenivuli ki na vuravura levu. E vakatotolotaka ka vakarawarawataka na nomuni sema. Vakadodonu ki na tabacakacaka ni vuli ena gauna totolo duadua. Kemuni saka na itubutubu, kemuni na turaga kei na marama, ena macawa oqo au sa vakarota ki na tabacakacaka ni vuli me vakalevutaka na ilavo me baleti kemuni na qasenivuli kei na kena vakayayataki vou na noda veikoronivuli. Baleta na Viti vou oqo e vinakati na gonevuli, gonevuli kece sara me toso vata kei na gauna ka me levu cake kina na nodra kila ka. Na tatadra ni noqu matanitu ena Viti vou nikua me soli vei kemuni na gonevuli na veisala vinaka eso ena vakalevutaki kina na nomuni rawa ka, nomuni rawa cakacaka mai muri. Sa sala tale ga ni noda duavata ena dua na inaki raraba me vaka na noda digitaka e dua na kuila vou e tukuni keda kei na noda toso ki liu ena Viti vou oqo. Au a vakamacalataka saka tiko mai Vanua Levu na macawa sa oti na noda kuila makawa sa qaravi keda sara mai vakavinaka. Ia sa gadrevi me dua na noda kuila vou e vakatakila na noda toso ki liu kei na noda duavata. Na noqu matanitu e sa muria tiko e dua na sala me solia kina vei keda e dua na kuila e tukuni keda. Sa dola tale ga, sa dola tale tiko ga na ciqomi ni droini ni kuila me yacova yani na ika-29 ni siga ni February. Baleta ni levu era se vakauta tiko ga mai na nodra droini. Ena vula o Maji keitou sa na qai digitaka kina e lima na droini vakaturi mo ni qai digidigi mai kina na lewe ni vanua. Na kena e levu duadua era digitaka e sa na qai vakarewataki me noda kuila vou ni Viti ena ika-7 ni Sepiteba, ena siga ni vakananumi ni noda yavu ni vakavulewa. Au nuitaka mo ni na vakaitavi mai kina kemuni kece na noda lewe ni vanua. Na kena digitaki na kuila, o ni nanuma ni na uasivi duadua. Kemuni saka na lewe ni vanua, au nuitaka ni na vakayagataka vakavinaka sara na gonevuli kei kemuni na qasenivuli ena Kurukuru Vakatini Primary School na iyaya ni koronivuli sa vukei kemuni mai kina na matanitu ena siga saka nikua. Ena tiko saka na gauna meda na veitalanoa kina, sa ra tiko saka na vakailesilesi vakamatanitu ke so saka na taro. Au vakabauta saka mai na vu ni yaloqu ni levu na rawa ka vakavuli o ni rawata. Ni vuli sara vakaukauwa, ni dinata nomuni itavi, kemuni saka na qasenivuli. Ni solia kece na nomuni veitokoni, kemuni saka na itubutubu, vei ira saka na noda. Ni bera ni qai dola tiko na gauna oqo mo ni na veitalanoa, meda veitalanoa kina na nomuni taro. Sa tiko saka na gauna oqo mai, au marautaka saka na noqu tiko saka na kemuni maliwa mai dolava ka mai solia na isolisoli ni matanitu na koronivuli, na Kurukuru Vakatini Primary School. Vinaka saka vakalevu.